soeur, chante tous à l'ami, chante tous à l'ami. À l'ami, à l'ami, à l'ami, à l'ami, pour femme, pour femme. À l'ami, à l'ami, à l'ami, à l'ami. Goûtons, goûtons les fruits de notre gloire. Ami, ami, célébrons la victoire. Bien, alors il faut que je vous dise... Bonjour, Sophie. Comment te portes-tu, ma fille? Je fais ton compliment à mon camarade. Il vient, ma foi, de s'acquérir la gloire du plus déterminé des chasseurs de notre comté de Somerset. Kate, donne-moi du vin. Vous exagérez. C'est à vous qu'appartient cet avantage. Jenny, vraiment, je suis sincère. C'est à toi que je dois aujourd'hui tout le plaisir de cette chasse. Si tu l'avais vu, Sophie, quelle vivacité, quelle ardeur. Oh, mais vous autres femmes, vous vous levez si tard. Non, sans doute, il est bien flatteur pour des femmes d'un certain rang de s'exposer tous les jours à quelques nouveaux accidents, de braver les vents, la pluie... Il est sans doute plus flatteur pour des femmes d'un certain rang de mettre la main dans la chaux et de grimper les fesses à l'air sur des échafaudages garnis de garçons en rite. Ah, allez, suffit, ma sœur. Ordonnez que l'on se dépêche à préparer le dîner plutôt que de jouer les maçons en jupon. Il n'est pas encore midi. Que m'importe. Nous n'avons eu que le temps de faire une petite halte, et grâce à vos soins, la cantine était mal fournie. Allons les enfants, point de relâche. Le franc chasseur doit être plus rapide que la bête qui poursuit. Allez me mettre les cuisines cul par-dessus tête, et que demain au point du jour. Demain, mon frère, vous aurez tout le temps de donner vos ordres. Honora, suivez ma nièce dans ses appartements. Monsieur Jones, je me flatte que vous voudrez bien me permettre d'être un moment seul avec mon frère. C'est une tyrannie que ces femelles. Je ne sais ce que celle-ci désire, mais que veux-tu, mon garçon? Il faut contenter le beau sexe. Va-t'en donner un peu par là le coup d'œil du maître. Et regarde donc si notre jeune meute est rentrée en bon état. Allez, va, mon camarade. Je ne tarderai pas à aller te rejoindre. Madame, nous vous laissons la place. À présent, ma très chère sœur, que me voulez-vous dire? J'aurais plus besoin de repos que de raison, mais vous êtes ma sœur et j'en ai pris mon parti. Alors, dites ce que vous avez à me dire, mais dites-le vite. Je veux vous dire, mon cher frère, que vous ne prévoyez rien, que vous ne savez rien, que vous ne voyez ni n'entendez rien. Parbleu, si fait, je sais que les vins de France seront forchères l'année prochaine, que la race de mes bassés s'abattardit, que la forêt de Galsvoli, si giboyeuse l'année précédente, me donne bien du souci. Mais ce sont là vos plus grandes affaires? Mais je ne veux point en avoir d'autres, moi. Je paye une fortune aux foutus ouvriers tous les mois, je compte avec mes fermiers tous les ans, je bois avec mes amis tous les jours, et je fais l'amour quand bon me semble. Pas vrai, la donzelle? Et quoi que vous disiez, j'appelle cela faire très bien ses affaires. Mais votre fille, laisse-nous, petit dévergondé. Ah, ouf! Votre fille Sophie aura bientôt 18 ans. Alors, Western, on vous attend. Je suis en train de m'entretenir avec mon frère. Oh, mais que madame la baronesse veuille bien m'excuser. Quel insolent! Votre fille aura bientôt 18 ans. C'est vrai. Et cela me prouve souvent qu'il ne faut pas avoir votre âge pour raisonner mieux que cette fille de cuisine. Mon frère. Allons, point d'humeur. Finissons, baronesse. Oh. Que veut, que désire ma chère Sophie? Ce que l'on désire à son âge. Un mari.
Eh, mais c'est mon unique envie. Combien de fois m'avez-vous entendu dire que ma seule ambition était de la marier au plus riche gentilhomme de la province? Hâtez-vous donc de faire un choix, son cœur pourrait vous surprendre. Car j'ai remarqué que depuis le départ du neveu de Monsieur Allworthy pour son château, Sophie souffre de langueur. De langueur? Pour le neveu d'Allworthy? Pour Blifil? Oui, pour Blifil. Quoi, sérieusement, vous imaginez que ma Sophie se soit entichée de cette face de carême? Mon frère, comptez sur mon discernement. Oh, votre discernement, Blifil? Ah non. Mais votre fille en est amoureuse? Oui, mais Blifil! Blifil. Blifil, pourquoi pas? Il est pourtant mauvais chasseur, gauche, fourbe, toujours suivi d'une étrange odeur. Oh, vous exagérez. Ah si, il sent. Sophie l'aime. Sophie l'aime peut-être, mais il sent. Enfin, c'est un étrange choix, mais j'avoue que Blifil est un homme qui a du bien. De plus, il est le neveu de mon ami Allworthy, comme qui dirait son fils, son unique héritier. Ce garçon-là sera riche, très riche. Ma fille lui veut du bien. Son goût est excellent et je l'approuve entièrement et sans réserve. Voyez, ma sœur, que je ne traîne pas. Voilà une affaire promptement réglée. Hola, ami, lâche un peu la truelle et va voir s'il a mis un sortir chez lui. Qu'il vienne tout à l'heure pour me parler. C'est une affaire pressée, m'entends-tu? Alors s'il ne peut quitter sa demeure, j'irai moi-même. Il serait peut-être plus convenable d'attendre. Oh, brève à vos continuels avis, ma très chère sœur. Ne troublez point ma joie.